Nā, e aro nui ana te hunga pāpāho ki te hui a ngā rangatira o Te Moananui-ā-Kiwa i Tāmaki Makaurau i tēnei wā, ko Whītī me tāna noho tonu ki te kāhui o ngā whenua o Te Moananui-ā-Kiwa tētahi take nui hei wānanga mā rātou. Heoi, i a rātou e wānanga ana i taua take, tērā tētahi rōpū Māori te whakatikatika mai rā ki te haere atu ki Whītī ki te kōrero ki te hunga o reira mō te whakatū kāhui hou o ngā tāngata o Te Moananui-ā-Kiwa. Ko te paepae mātauranga, ko tā Ngātata Love, tā Eddie Durie, Ahorangi Whatarangi Winiata, Graham Pryor me Haami Piripi. Tērā pea e tika ana kia noho tētahi iwi ki te taha o tētahi atu iwi, kia noho tahi ai, kia mahi tahi ai i runga i te whanaungatanga, te pātatatanga kei waenganui i a tāua. He pai ake tērā ki te mahi nei ā-motu ki te motu. Hei te marama e tū mai nei, hono atu ai tēnei rōpū ki ētahi o ngā rangatira o Whītī. Kia titiro atu ki ā rātou nei mahi i runga i te whenua, i runga i te moana hoki, ā, ka mutu ka whakawhānui te kaupapa ki ētahi atu motu o Te Moananui-a-Kiwa. I roto i te āhua o te mahi umanga, te mahi pākihi, kua taea te wā pea e noho tahi tātou e tuku ana ngā hua o te whenua. Hai tā Parekura Horomia, he mārama te kite, he maha ngā whenua e hiahia ana ki ngā rauemi a ngā moutere. E mohi atu tātou e tere tae atu te tae a Haina, a China, a ngā whenua kaita pērā i a India i i i ngā whenua katoa. I tērā marama e rua ngā rangatira wāhine i tau mai ki konei, ki te āta wherawhera i tēnei kaupapa. Thank you for the courage and. Kai te whakaaro tahi rātou, kāre te tangata whenua o ngā moutere i te whai hua i raro i te mana kāwanatanga. Ka noho ki ngā kāinga nei, ka noho ki ngā iwi nei, horekau he raru ki ngā kāwanatanga, horekau he, he, he raru ki ngā, ngā kaiwhakahaere o ngā motu. Mā Whatarangi Winiata te tira e arataki atu ki Whītī. Ngāhuia Wade, Te Karere.